Karbi Rong Asar Amei ahin pen paterpi ponsi arnisi apharman Traditional Village Court aseke longle kimi mate Nomati constituency keparlo pon ok kereng havar kedo-an arong asar aphan ok kereng Indra Sing Enghi amaro along seke kipi pon amei kapaman pon abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Arnisi apharman Traditional Village Court aseke kapaman pon amei along mei Hemphu Mensing Ronghang kachari pon amei along Tongeswar Rongpi pensi aluhi kapachini apor en ponlo. Traditional Village Court aseke kapachini pon atum lake Senior Advocate Sarthe Ronghi, Advocate Dhonison Lekthe, Salvation Timung lapen Jiban Bey atum pensi than pachini pon. Bangso seke kipi pon amei along Denarong Town Committee Chairman Pradip Ingti, Nomati VDC Chairman Britain Mahila, Karbi Rong Asar Amei klembangphu lapen ok kereng ahavar kedo-an arong asar lapen abasapi atum chetongdunsi mei ingsamjin pen pachun pon. Pini abangke Traditional Village Court mate hako pen abarim laso arong along kachingsai aron laso aputhak seke pi pon podolo. Seta ke kenangsot alam abangke lahelo, nelitum chethan pon abangke je Traditional Village Court along mate rong kangsai amei laso along ajakong pipisi doma. Athema non abangke hako pen vangbom aron ateng si klempo seta itum kachini damthu nai abangke la Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954. Laso aron ateng pen kopipi ajakong si ilitum doma. Ba kangsai unji ajakong ko-an an doma. Laso aputhak nelitum than pon bomlo, ba than ponlo. Lapen te song thasi pilo po procedure aron kangsai ahut kopi aron si klem pon nai ma, lahai aputhak nelitum than pon. Lasi kenangsot rong asar atum kachini nai ba kangsai ahut keklem pon nai, laso aputhak than ponlo. Lapen anparta hako ahut kachingsai aron abangke pini ason ingsaipo, kangsai along ko-an ma chetong arjudun longpo, la-an si kangsai alam ta jutkoklo. Lapen laso pen kabirti pini lahai ta ave. Seta non abangke kai kirla lo. Lapen anparta non ke court angdeng angdeng doji. Bisar alam subordinate court, district council court lahai ta doji. Ansi lahai dolo pulote hu lahai along mintune kachiningri dam lapuson. Mate appeal pusi pulo. Lason dokok tahai. Jongsi lahai dokoklo pulote aber a-court aphan, mate village court aphan record pine kehang dokok tahai. Jongsi lason dokoklo pulote, ilitum jongsi ketok kelang pen birti te bibe pulote, mo non aphi halahai a-record nangkehang ahut, ba alam nangkehang ahut ke ilitum paklang thekthedetji. Lasi non abangke record ta binai, si nelitum chethan ponlo, lapen record kebi koson son si binai ma, laso aputhak ta nelitum chethan pon. Sir, ante la arnisi vet aseke kipi pon abang la penang an aron atang kedo, lasi arnisi vet apharman chun ponji ma seke kipi pon he? Seke kipi kadokave alam ke chethan lapi pulote arnisi ke jodone, seta itum ke kenangsot, kenangsot, mate rong asar atum kenangsot nai kachini nai, bisar alam ke ajakong pipisi doma. Bisar alam ilitum pudam nang non ke komat komat aphan si ilitum ingsai unji ma. Non ilitum ke la Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 aron ateng pen pulote itum kangsai unji abangke laso rong isi. Konat ma keparlo laso rong isi arlo alam ke, lapen anparta laso alam ke abangke kachipho atum banghini ta inglong aso nai. Inut abangke inglong aso, hala inut abangke jongsi inglong aso kali. Jongsi kachipho pulote lason alam ke kengsai ni. Pujo lason isi hini kenangsot sot basic basic lahai mane ajakong alam si nelitum than ponlo. Kadokave chethan-etji pulote arnisi abangke jodun-e detji. Seta kenangsot kenangsot alam than ponsi arnisi aphan seke abang pathik pon. Te la arni kaprek sitame ako seke kipi ponji aphan matha pon ason dothu ma? Nelitum alangtum jongsi rong asar atum la-an pen ta kenangsot ko-an ma chini, chinine lang. Nang kethan nangji do, kenang do pulote nelitum ako mane than pon thuji.